Muy buenas chicos, ¿cómo están? Hoy hablaremos en este video sobre el ritmo de galope. Para entender el tema ritmo de galope es necesario conocer los cuatro ruidos del corazón. En nuestro canal de YouTube puedes encontrar el video en el cual hablamos de manera sencilla y clara sobre los ruidos del corazón. Te recomiendo que le eches una mirada para que puedas entender con mayor facilidad este tema. Se denomina ritmo de galope a la ocultación del ritmo cardíaco a tres tiempos, es decir, la presencia de tres ruidos cardíacos, acompañado de una cadencia particular y una frecuencia cardíaca elevada. Es decir, todas las personas que tengan ritmo de galope están acompañados de una taquicardia y de una secuencia de ruidos en tres tiempos. Y se le dice ritmo de galope porque este se asemeja a la dicha cadencia al ruido producido por el galope del caballo. Pueden escuchar. En el ritmo de galope podemos tener dos tipos. El ritmo de galope del tercer ruido, que lo vamos a conocer como galope ventricular, y ritmo de galope del cuarto ruido, que lo vamos a conocer como galope auricular. El galope ventricular tiene una secuencia de R1, R2 y R3, y una onomatopeya conocida como tenesi, y suena de esta manera: tenesi, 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 tenesi. Veamos cómo se escucha el galope ventricular en la ocultación. Puedes escucharlo bien, a esto se le llama ritmo de galope. Son los ruidos cardíacos en tres tiempos. El ruido que se produce es parecido al ruido producido por el galope del caballo. El galope auricular tiene una secuencia de R4, R1, R2. R4, R1 y R2. Su onomatopeya es Kentucky, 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 Kentucky. Bueno, vamos a ver cómo se escucharía el galope auricular en la ocultación de un paciente. Puedes escucharlo bien, a esto se le llama ritmo de galope. El ruido que se produce es parecido al ruido producido por el galope del caballo. Bueno, llegamos al final. Si realmente te gustó este video, por favor, déjame tu like, suscríbete a mi canal, actívame la campanita de notificaciones para que seas el primero en enterarse cuando vuelva a subir un nuevo video. Y además, déjame en los comentarios qué temas me sugieres para mi siguiente video. Conmigo será hasta una próxima ocasión.